emiuga yabaraibo mobwa Azimio la Umoja wa Kenya batarabwatoka oraboti kubwatikana na maandamano ayo arobire gukorekana ritkoria ankyo erio kwamireria ukurusi wa BC kwa commissioner banebe kiombe kyo bochori ne chimbebe IBC muri ketukorwa se county ya Nyamira Job Manki na nyora ribagana gusangane gati yabamenyi be county ya Nyamira abo barwe birengerera byabo kubwatikana no kurobekana uku maega yoko ngusana na koba aroro igoro yoko rusuwa koba commissioner banebe kiombe kya IEBC nigo abakenya bagendetse kurwa ebirengereri byabo boigo nigo muraibwe kiombe kya Azimio la Umoja Raila Odinga arobeire okorobekana chinsemo ao kugikelia enganeye asebara chakere ensemo ya Kamkunji egotoka county ya Nairobi. Ntwabato gutarera bamenyi be county ya Nyamira elinde koigwa ebirengereri byabo igoro yenganeye igati abamenyi be county ya Nyamira mbate bambanjira netino korobekana igoro yenganeye okukorobeire no muraibwe kiambe kya Azimio la Umoja Raila Odinga amangana ngaya yaba commissioner kurusibwa kubona ntunto egento totataitiga na maandamano ayu abangire wakare mambi amaandamano egento togukanira niki atwira ni magega kurumagega gutsa bananchi mbarotse maandamano ni gakwira ni biashara magega ntokonyora uretse no uchumi ya Kenya esarigite kwa kete chikura tokakora kuria maandamano ntwakorete boni gento rengereti mutwa no korengereringa kya abantu tokoragera nande bono uchumi ya sarikire ndorengereti mangana maandamano nande koiroreria kabere asa abande banchirana nege tambukiro kyo muraibwe kiombe kya Azimio korobekana asebate banigo alige chigokonya abakenya elinde konyora oboene bwabo papa kurangiria maandamano aye ncengo mo support na inje yakogera according na inje na nkoyorokia renga ngorwanirira abakenya bande asekerie aroche ngangika igo chikogabia tochamangana muna ya GMO chibande chiaga nikoretu in Kenya ncengo mo support inde aruane kabisa gere so that njibasa kwena no cha saba Kenya bande ensemo y'abamenyi be county Nyamira mbate bateribu yaba commissioner abukorusigwa ikiagera nigo bagendetse gukora imiremo yabo buya ane bakore gasi erengia ndura abangesa olie gasi bakora gerembe igerengia tikabakore gasi batakonye ebyo nabyo ebirengereri by'abamenyi be county Nyamira igoro ya maandamano yogokana ukorusigwa kwa commissioner bali bane be kiombe kya IEBC ginko reporter ya Ndizi TV kurwase omochi Onyamira Job Maangi.